Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav coj peb mus ncig ua si nyob rau teb chaws Fab Kis no. Li txoj kev nej pom no yog txoj kev peb mus ua si na. Thawj thawj zaug uas kuv tuaj txog teb chaws Fab Kis no yog tau tawm mus kev deb mus ncig ua si tej. Peb mus nce cov roob siab siab li nej pom no, nws yog cov roob uas zoo nkauj heev, xyoob ntoo ntsuab xiab xwb. Nyob teb chaws Fab Kis no, qee qee qhov koj thiaj pom xyoob xwb, nws muaj ntoo yog hav thuv xwb. Hav roob ntsuab xiab thiab thuv ntsuab xiab li nej pom no xwb. Lub caij no yog lub caij nplooj ntoo hlav ces nws tab tom ntsuab tau zoo nkauj li no. Lub caij ntuj so no sawv daws kuj nce roob mus ncig ua si mus nyob nuam yaj saum tej roob siab siab no. Lub caij no nws tsis muaj snow lawm, snow yuav yaj tag ces mus ces yuav pom tseeb tseeb, pom tej roob tsuas, pom qhov txhia qhov chaw zoo nkauj heev na. Peb mus ncig nyob rau qhov chaw zoo nkauj no li ob hnub, siv sij hawm li ob hnub mus nyob ncig ua si seb pom dab tsi. Peb tuaj mus ib ncua kev nws kuj dhau qhov muaj ntoo lawm los tshwm rau qhov cov roob tsuas siab siab no xwb. Do du roob do roob nyos lawm xwb na, xyaw pob zeb pob tsuas. Xws li tej qho nej pom roob nyos no ces lub caij ntuj no nws yuav los snow dawb paug rau ces yuav khov snow saum tej toj roob li nej pom uas thaij thaij tej roob nyos roob tsuas no ces lawv yuav tsis muaj neeg tuaj ua si lawm. Lub caij no sawv daws tuaj ncig ua si coob kawg, vim lub caij ntuj no ces snow los dawb paug ces tej kev no yuav muaj snow thaiv tag ces yuav tuaj tsis tau ces yuav nyuab nyuab cuag li. Ntawm qhov chaw tuaj ua si no nws kuj muaj cov hlua caij hla roob hla hav ib lub roob rau ib lub roob ncua kev deb kawg li thiab na. Thawj thawj zaug tuaj txog no seb puas tau mus caij ncig ua si pom tej hauv roob hauv hav uas siab siab zoo zoo nkauj nyob teb chaws Fab Kis no. Tuaj ib ncua kev uas nws tshoom hauv taw toj tuaj nto saum no ces yuav rov qab nqis mus rau hauv tej vuas hav nawb. Peb yuav mus siv sij hawm li 1 xuab moos tom ntej no thiab thiaj mus txog chaw nyob chaw so tej. Yog qhov chaw zoo nkauj nyob rau tom ntej no thiab. Qhov no nws zoo nkauj tiam sis mas qhov tom ntej no nws tseem zoo nkauj thiab tseem yuav siab tshaj qhov no thiab no. Peb sib cog mus saib seb qhov tom ntej no yuav zoo nkauj npaum li cas thiab peb mus txog seb yuav zoo li cas. Qhov tom peb mus txog tom no nws yuav tsis muaj kev tsheb mus lawm. Kev tsheb yuav mus txog ntawm chaw nyob chaw so xwb ces yuav tau siv ko taw mus thiab caij cov hlua mus xwb. Mus txog pem kawg ces yuav muaj ib lub pas dej loj loj zoo zoo nkauj thiab no. Mus seb puas kam nce tej toj roob hauv pes no nawb, vim tias toj roob siab thiab sij hawm tsawg tsawg xwb ces mus ces los txog yuav sab sab thiab. Sawv daws mus seb puas pom. Thawj thawj zaug xwb ces xav xav mus pom tiam sis mas